Jɛn kän yɛn ŋɔaŋ ɛ ɣöö bia na thätdikä kɛ ni̱n diaal ɛ ti cäŋ ni mɛ te wi̱cdun kɛ riɛkɛ. Mäni ɛ walɛ bä ci na dee ŋɔaŋ kɛ yɛ. Ɛ ɣöö min cia la̱t lot ɛ ɣöö mi di̱i̱t. Ɛn area mɛ ji̱ kɔn go̱l ɛ guamɛ. Diɛw ɛ jɛ White Army te thi̱n ɛ duundä. Ani thilɛ gua̱n mi dɔ̱ŋ. Ɛ? Ani la general. Mɛ lun ɔ cɛ rep diet kɛl. Haleluya. Ŋäc yɛn ɛ. Di̱t ɛmɛ ci Simon ɛ rɛy ba. Rɛy bɛ jɛ kɛ ɣöö ci la̱t i̱ yio̱o̱k kä cɛ jɔɔc. Pi̱w tin te kɛ diɛk kɛn diaal ɣöö ci Yiëë Kua̱ran ni Yecu Kritho cɛ pɛn kä kɔn. Amen. Mëë Simon bä bi kulɛ nyɔk ɛ ɣän kɛ Yiëë Kuäär kädɛ. Amen. Bɛ ka la rɛy bɛn kɔ. Aleluya. Kɛ dit mɔ kɛ pɛth. Dit mɔ kɔn mi ciek ciek. Mɔ kɔn kɛ ni Kuoth. Mɔ dan tɛth lɔk. Mɛ ni cukɛ tha̱a̱ŋ ni wä ni tɛth kɔn lɔk wä jɛ kɔn Kuoth kɔn kɛ Kuoth kɔn. Kɛ ni kɔn mi kɛ ti kɛ ti ni lar ni lar ni wä ni dee wä. Sɛp jɔ. Jɛn Kuäär Yecu Kritho la jɔk. Gal Nyuɔɔn ti duɔ̱ɔ̱r ŋuc in kɔn ci ma̱ny piny kä kɛn ben. Cam ni jɛ kä math ni jɛ. Kɛn ta̱a̱ kɛ mɛ a pay ŋuan bɔ. Ruɔ̱ŋ a ko̱o̱t tin kɔn in kɔn in Yecu Kritho.